thought we would have done better than that. Uh, our projection was that maybe by, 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 by the end of April, we should have been in position to hand over the project. Meeya w'orurembo rwa Kabale Ssentaro Byamugisha naagira ngu akatare aka nikaija kuba karimu abantu 23 kandi kaine ebirungi nyamwingi. Eky'okubanza kya byona turenda kuba twinemu kindergarten entaatire omu katare kari, twenda kuba twinemu nanka pooriisi, twenda kuba twinemu cameras, twenda kuba twinemu nanka fire fighting systems. Ogu naagira ngu nibaija kushohoza orukarara rw'abantu abashemereire kukorera omu katare aka bukiri kare okwehara emivuyo. Buri muntu weena owaashohoire omu katare tukamuhandiika kandi aine ekipapura. Hariho abaine ba landlords baine ebipapura bya green, tenants baine ebipapura bya white kandi abandi twine na memorandum of understanding ei baasayiningire na ministry. So buri muntu weena owaashohoire omu katare omu aine ekipapura ekirimuga. Yaarabura abashuubuzi kwerinda abashuma abarikubabeiha ngu nibaza kubaheereza emidaara omu katare aka. Orikwebembera abashuubuzi omu katare aka Canon Joshua Mutekanga nasiima omurimo oguriyo nigukorwa kandi yayoreka ngu kaaba kaahweire, emishuuburo yaabo neija kuba eri ey'aha mutindo. Ahabw'okuba bizinesi zikagwa ahabw'okugira ngu zikataataana. Bamwe bari ow'eirimbo, bamwe bari owa barakisi ya pooriisi, abandi bakapangisa ahandi. Kwonka boona baagaruka ndabateerera omuranga ku tube twayigwire akatare, boona bagaruke mu katare kaabo. Akatare aka kakatandika kukorwa omu kwezi kwa Ikumineebiri omu mwaka gw'enkumi ibiri ikuminamwenda kandi esente ezirikukora omurimo ogu zikaruga omu World Bank omu nkora eya Markets and Agricultural Trade Development Program. Gashakwa Job naamanya.